Pasian i kiciamna khempeuh Jesu sungah amen hi mah hi, hi ta hi ci. Amah sungah omte a dingin. Langpang mi hi themthum pa a kamciam zong tungsak lo a cih leh sawltak Paul in theology tawh dawng ziau hi viau. Mi ung langpanna khong Pasian thuthuk theih lohna in pang le nak lungdam huai takin teh. Sawltak Paul in a hi themthum hi keng. Den ciang gen ding, kong pai lohna pen no kong dopna hi ci. No ung dawm luang pai lo hing cinah. Ahi zonginah ka bang hangah hi themthum lo ka hiam cih leh ka kingakna Jesu pen hi themthum lo hi. Pasian hi themthum lo a, Pasian in hih ding a cih peuhpeuh hih a, Pasian kiciamna khempeuh Jesu sungah a tangtung hi ci. Tuni na piangthak mi na om uh leh, Jesu neih na om uh leh hiah lai khat ung gelh ing inah. Hih Lai Siangtho in a gen nop pen, nang mimawh khat Pasian kiangah na va pai ngeingei leh Jesu bek mah suangin, nang gamtat hoih suang loin Jesu kiangah na va pai ngeingei leh, Pasian aw, mawh lua ing, nung maisak thei dia ci lecin, yes, amen hong ci ding ahi ve. Jesu sungah nang tawh ka kizopna tatsak ing Pasian aw. Ahi zongin Jesu bek mah suangin nang kong zuan kik thei diam? Amen. Yes, a ci ve Lai Siangtho in. Na ngai lai un aw. Na ompihna mansuah ing. Na ompihna sungah lawp zo nawn keng. Ka pianthak cil a ka lungdamna zong nei nawn keng. Nung pia kik thei diam Pasian? Yes, Jesu sungah a ci e. Amen a ci e. Maw. Pasian aw, tawntung nuntakna nung pia diam? Yes, Jesu sungah. A dik lopi dik nong tangsak diam? Khrist hoihna nang a Jesu sungah. Nung puah toto diam? Hih bang ka nuntak cimtak ing, mawhna cimtak ing. Yes, Jesu sungah a ci e. Nung kithak patsak diam Pasian aw? Takhial lua ta ing. Yes, Jesu sungah. Bang hang? Pasian kiciamna khempeuh Jesu sungah yes ci mawk ahih ciangin hi themthum lo. Pasian aw, Late 23na sungah nangmah sungah om mite hoihna le bang a le ci? Hoihna le hehpihna, goodness and mercy in khang tawntungin zui ding ci, nung tungsak diam? Yes. A deih lo na om uh hia tua? Jesu sungah om leng i Lai Siangtho Pasian kiciamna khempeuh ei tawh kisai ah yes ci mawk hi viau pawlpi mite. Tuni hih bekbek lungngai leng zong nipi ni zang manpha ding hi aw. Pasian tawh gamla kisa na om uh leh tuni na zuan sin dih uh. Yes hong sang in. Hoihna le hehpihna ka khan tawntung nung zuisak diam? Jesu sungah na om leh yes a ci e Pasian in a. Tua zah vala lungdam huai om nawn mawk ding maw? Yes, yes, yes ci e. Jesu sungah yes. Na kiang ua tek na len leuleu na Jesu sungah yes na kici pak dih maw? Maw. Tua hi mawk ve i Lai Siangtho in hong hilh. Tua hi ciangah i sin theih a nihna dingin ah, mi nakpi takah hong langpan hong nawk semsem leh, mi no hong cih semsem leh, Jesu na bel semsem lecin Jesu sungah bang a leh? Yes. Maw. Na kim na pam a in no hong cih semsem leh Jesu sungah na om nak leh yes. Ahi zongin Jesu sungah omte bek ahi maw? Nang taikhia in a pualam pan khong yes na cih leh hong pia dek lo ding ahi maw? A pam pan khong a Jesu yes ci lo ding. A sungah na om leh bek yes e. Hoihna le dikna in a zuih dingte pen a sungah omte bek e. A pualam a omte ci kha lo ahi maw? A pualamte bel Pasian zong pua bawl ding hi pah mai. Amah sungah na om ngeingei leh nang tawh kisai-in Pasian kamciamna teng Jesu sungah yes hi mawk e. Amen to all God promises. Hih pen Tedim labu ah bang la a om a leh, ei lam a Pasian, ei lam a Pasian cih la a tangthumna hiam khat na sa leu cin, Pasian kiciamna khempeuh amen hi cih na na om ding ahi. Tua hih mun pana kila hi ve. Pasian neite haksat leitungah a tuah tektek uh leh, amah phutsa pawlpi nangawn pana mindai dikdek dinga sawltak Paul a kigensiat ciang, sawltak Paul in, heh pan sese loin, no no nung ci zongun, ung gen siasiate no ci zongun, hi themthum nung ci zongun, ka belh Jesu pen a hi themthum lo, yes hi amah. Hi a cih khat hi. Pasian sungah kamciamna teng amah sungah tangtung hi. Tua